huulondiray. En huulondiray. En huulondiray. Sagata. Si tawi Neene Guli no hetta nden bagguure nde mi watti. Haray o ko kunñuɗaa sella. Min si daa ko mi wayri, mi acci. Ɗo wonata haa ñande wonkilanki yiltondiri. Si tawi non mayɗo no arta, haray immo ko waaliɗaa ɗo. Neene Guli yawi haa yawtila. Hollay mo, min non ko mi hombo. Mi yilto, mi ñaama ɓe an fop. O yilto, wi'ammi, maruwana mo makko, ko mankata jinna. Ami andinta ko hombo woni lan min. Ɓuri kun ko mi waɗu ma. Ɓay si ɗum ɗo mettitii lan, ko hayaare mi yuppanta ma. Haray mi anndaa si mi waɗaali ɗum. Haray ko mi anndi ko fof yaaru ni. Kay kadi, ɗum ɗo mettitii lan. Wuminɗinte. Nder balɗe tati haa nayi. Si mi faamondiraali e Neene Guli, haray wota habbo ndikkugol. Yuppa hayaare ma. Feƴƴi ɗon, watte untuure mi loppa. Loppugol goɗɗo mi fokkitini. On anndaa ko mi hombo. An e Neene Guli. Gasa de haray ko woni anndaa lan. Neene Guli no anndimmi. Ha, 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 ha. Sagata. Sagata. Ɗo hiɗa immo ɗo. Haray henaniima aduna ko aduna. On jaaraama, neene. Naalaa tun. Jam tun. Naalaa tun. Jam tun, alhamdulillah. Mi wayri on hiide ari moƴƴa non. Awa, yiilan ɗo. Naalaa ton ɗon e jam? Ton no ɓutti? Ah, na yettu seeɗa tun nani. On annditii lan? Mi annditii ma tigi. May fande moodi an? Mi hayfude seeɗa. Mi hayfude seeɗa. Kono si mi innii mi ma paaki, haray mi fini. Ko ɗum aanuɗon kadi, neene? Mi faala yaa yiltuto. Mi nanaali. Mi inni, mi faala yaa yiltuto ko dewgal ma. Min mi hoota ka dewgal lan, neene? Ko ɗum mi faala. Neene. Ee, ko faala lan. Wonaa ko yaa sikko giggol de min ni yaa hootu. Ko fii no ɓiɗɗo an on daɗira. Ko fii ɗum min nani yaa hootu. Ko mi añu maa ɗon, ngayngu ko mi maranno maa kon, han jooni lan mari. Ta sikkude ko giggol, ko wonɗaa siññinooɗo sikka e peeñe taƴuɗe. Mi weltanaaki ma few. Fii yaa hootu. A nanii ka? Gasi neene, min ɗo weltii moƴƴa non so inni yo mi hootu ɓay ko moodi an. Haray lan yiɗi. Kono neene, kono moodi an daɗirta min wonaa mi karma ko joni. Ta tefan. Ta tefan mi yummiraawo ronkutuɗo. A fuɗɗike angal needi maa ndin ka? Ii? A fuɗɗike ka? An a boobo wawi tefugol lan mi yummiraawo. Neene, naa ɗum, kono mi faala anndude. A ko fii yaa tuttu mo jooni, e ko ɗum faalɗaa. Ko fii taa dekku mo, e ko ɗum faala jooni mi wowu. Ee, neene. Ko mi wonɗaa yennude? Neene, naa ɗum, accanee lan. Inni, lan habbi ma. Ɗo woni non haa faɗɗi janngo. Woni haa faɗɗi janngo a yahaali. Hara sa yahaali. Neene, mi yahay hannde kiikiiɗe. Lan habbi ma si Allah jaɓi. Mi yahay nani. Neene, on jaaraama, mi weltike moƴƴa non. Kan ɓuri jaareede. Neene, on jaaraama nani. Ee, eppa mi weltike hannde. Mi wota ka dewgal lan, alhamdulillah rabbil alamin. Nana ton. Ah, alhamdulillah, grand. Ko na an tigi men mi wayri mayde ɗo, ko mi Miɗo ɗo, miɗo ɗo. Ene, ko taw maaguy, ɗa humpondira e makko? On mi wayri yewtude, anndi yimɓe ɓen si yehi gaɗaare, ɓe metti humpondirde e men. Ko non, awa, jooni en on tuma. Ye grand, ye la mari la hankin ɓay mi hewti ɗo, ay mi hewti tun mi cippi ka suudu amen ɗo. Ɓay mi naati, mi nani pay ko goreeɓe an gono haala ɗon. Ɓe inni, wo, miñan ma no faalaa yiltaade ka moodi mum. Min ɗon ko marɗo non, mi nani ɓe inna wo moodi makko puƴe ɓaleeje no yalti e makko, mi anndaa si ko sida o ñawni e si ko honɗun e mum, billahi. Min ɗon ko mi concerta ma. Min sa jaɓino, miñan ma yiltotanooka tun. Parce que no mi nani ɗon ɓe explique on kaa ɗon, ɗum ɗon min no nantan lawa si nawnaare hulɓininde e makko. Wallahi. Min kon ɗon mi mari ko mi yewta ma. Ɓay mi wayri ma yedde ka quartier ɗo, ko ɗum waɗi ɓay mi yima ɗo hannde, tawi yo mi haalane ɗum ɗo quoi. Parce que lan yiɗi ko bonheur ma on ko bonheur an. Bonheur miñan ma on ko bonheur an. Donc faalaka min yo yiltito ɗum. Anndi ko mi haalanta ma? An grand. E tagaaɗo. Naam. Tagaaɗo. Mo inna kon tagaaɗo. Mo innima kon won dugula. Innu ko tagaaɗo kadi. Awa. Si innama non dugula, woɓɓe sikkay hara ko neɗɗo mo loottaako. Buy e mun ko ɗum miijoto. Kono har ndanaa ɗum. Ko wiyaa kon dugula, ko wonayɗo mone goɗɗo, ɗum no tawa e dugula yaaɗa. Mo yiɗaa bone. Ko wiyaa kon dugula, ko neɗɗo mo anndaa ko faalaa, neɗɗo mo anndaa ko moƴƴani ɗum e ko bonani ɗum. Neɗɗo kadi miijantooɗo ɗimmo mun ko boni, on ko dugula. Ko non woni. Sa yii pullo wi'ay moƴƴere nden, ko nden duwa yoɓitireede kadi ko moƴƴi kon. Jeynabu ko neene gooto an, baaba gooto an, ƴiiƴan. Ko ɗum waɗi haa min kadi mari mi haalan ma. Kono Jeynabu no mari hakkil. Mi anndi o Kono hakkille makko ɗen kanko, ɗen hakkille kanko ko yo duufu ɗen o muuɗa. Anndi ɓe innay hakkil ko ko duufiree ko muuɗetee kon. Kono kanko ɗen hakkille o oye. Mi yewtii Jeynabu mi tawi hakkil siiso alaa. Mais ɓurtu mo yewtugol grand. Mi ɓurta mo yewtude, o wippitike, o wi'i lan himo yaade. Ay si o wippitike goy, ay si o wippitike goy, ka woni remplaçant baaben mo, ka wata dankagol mo. Alani grand, min kon ɗon wata ma yewtude, fi Allah. Ya mi yata haa jooni na Allah mawɗo nodduma. No, janto lan. Mi yewti Jeynabu fii ngal dewgal, mi darike mi inni ngal helata. Kono si tawi on ko waali ɗon nawni, Marwana nawni. Ko honɗun nawnini mo? Min mi anndaa ɓay nayi. Gooto e men anndaa. Jooni non, haa ka mi sakkitii anndude ɗon, min mi immike mi yehi mi yii Marwana ka waali. Sa yii mo a ƴakkataa tiga yeeso makko. Min on ɗo. Himo waali, himo ŋaañoo guɓe conndi no yalta. Na min no ɓe sifori no, anndi min mi yi'aali mo goy. Ko photo goreejo an holli lan, ko photo min mi yii. Sa yii mo ni mi nani ay chef quartier no inna si yaarini ɓe annay mo SOS woni ɓe waɗa ka du'a moytude ka quartier ɗo, parce que anndaa kon to nokkiro. Ta ɗum ñaw raaɓi ka. Jooni non Jeynabu kanko, o hulaa lan dey, o annditaali sabu fure baaben on, o immo, o yiltitoo ɗon. Min ñan tawo, mi hersiima fota ko tawata kon ko an waawata wolde. A jaaraama. Ko ɓay mi ko nafa maa ka won ɗon, ko nafa an grand. Awa Jeynabu anndaa ko nafata ɗum. Ƴettu mo joɗɗinaa mo kadi, ɓurtaa mo haalande kadi. Mi yewtii Jeynabu. Ay si ko mawɓe ɓen ka julde adde ɓe haalana mo. No gasa kanko o heɓay hakkille ɗon seeɗa. Fiyal.